Bene, gracias, gracias magistra clarissima e gracias etiam vobis auditores illustrissimi qui convenistis apud edes instituti veterum sapientia institutum amicum pontifici instituti alsoris latinitatis. Incipiamus in nomine Domine. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Veni, Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Maria, sedes sapientiae, ora pro nobis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. E gratuloro vobiscum, vobis omnibus, illustrissimi auditores, quia operam strenuam datis ad Latinitatem non tantum discendam, sed etiam colendam. Nostrum est colloquium inter amicos, per Yes. quod velim prebere quasdam animadversiones de doctrina mariologica apud patres ecclesiae. Considerate abete orationculam meam obsequium beatissime virgini matri Iesu matri ecclesiae, quia omnia quae locuturus sum iam comperta sunt vobis, qui teologi illustres iure meritoque abemini. Attamen semper est nobis emolumento memoriam refricare de articulis fidei nostre pertinentibus ad Beatissima Virginem Mariam. Qua propter letor, quia respicio, quasdam sanctimoniales, interesse orationcule nostre, quae nisi fallor pertinent ad institutum predicandum a verbo incarnato. Sì, Nunc yes. salvete sonores, salvete. Bene, quibus dictis ignoscite me parbitati. Bene. Dei para apud patres ecclesiae. Mi placet incipere orationculam cum placitis Sancti Ioannis Henrici Newman. Hic insignis doctor ecclesiae postquam ille iam dedit nomen ecclesiae catholicae commercium epistolarum abuit cum quodam sacerdote ecclesiae anglicane cui nomen est Pusey. Ille Anglicanus objurgabat Newman Virginem Mariam colere. Propteria Johannes Henricus Newman dixit, asseveravit, qua erat amplissima doctrina.
Priores patres ecclesiae eadem doquisse de Virgine Maria, cum patres qui vitam degebant in Palestina, tum illi qui vixerunt in Africa romana, vel in provincia imperi romani quae Asia appellabatur, omnes eadem docebant de Virgine Maria, qua propter numan asseveravit ore pleno isti antiquissimi patres didicerunt quae docebant ex apostolis, ex traditione apostolica. Tradizione apostolica. Est plurimi momenti, patres ecclesiae documentum existunt traditionis apostolice, quae illi doquerunt de Virgine Maria quadrat cum deposito fidei. Exempli gratia. Ignatius Antiochensis, qui martirio est coronatus seculo secondo incipiente, ut scimus cum repeteret Romam comprensus militibus circumdatus, dedit quasdam litteras ecclesiis locatis in provincia romana Asiae. Istis in litteris Ignatius dicit pauca, sed magni momenti de Virgine Maria, exempli gratia, cum scribit ad Christianos Traianos asseverat: Christus natus est filius Mariae. Audite, amici carissimi, quid est Christianismus? Christianismus est mysterium incarnationis, cardo totius vitae christiane, totius doctrinae christiane est mysterium incarnationis, Deus homo factus est. Ut Deus fieret homo, necesserat ut aberet matrem, sine matre Christus homo minime factus est, et sine matre doctrina christiana labitur. Christianismus est conditus super mysterium incarnationis, qua propter essentialiter est, quod Maria est in historia salutis. Scribit etiam Ignatius ad Efesios: Virginitatem Mariae Sanctissime circumdatam esse silentio, quia silentium est
Sarm est lingua Dei, silentium est sermo, perquem Deus patrat magnalia, qua propter virginitas Mariae ante in postpartum pertinet ad magnalia Dei. Justinus Martyr, etiam est pater antiquissimus, qui martirio est coronatus medio seculo secundo. Et Justinus didicit rationem exegeticam a iudeis quae nuncupatur parallelismus. Per parallelismum ad ibitum tamquam rationem exegeticam doctores antiqui volebant asseverare ad firmare quedam per oppositionem ad alias res. Exempli gratia. Per parallelismum ego volo dicere, volo ad firmare. Patrem Iasonem esse optimum sacerdotem. Ut dicam patrem Iasonem optimum sacerdotem esse, adiungo per parallelismum quandam comparationem. It aut dicam Robertus est pessimus sacerdos. Iason est optimus. Quod fecit per parallelismum, per comparationem, Justinus Martyr de Maria Santissima in opere cui titulus est Dialogus cum Trifone Iudeo. Comparabit Maria Santissima cum Eva Matre Viventium. Utraque audivit, sed opposizione, oppositio. Maria Santissima audivit Deum per Angelum, Eva audivit Diabolum. Maria Santissima obedience fuit, Eva autem in obedience. Maria genuit vitam, Eva causa mortis fuit. Maria Santissima triumphavit super diabolum, Eva autem victa est a diabolo. Quod est cordi Justino sunt ec note peculiares Mariae Santissime illa auditrix Dei est, illa obedivit Deo, illa genuit vitam, illa vincit super diabolum. Quom Elius intelegantur iste note peculiares comparantur per parallelismo antiteticum cum notis peculiaribus eve. Mi liceat, amici carissimi, animadvertere ricordari inter notas peculiares ad numerari
etiam anc notam peculiare. Maria vincit semper diabolum. Quod exorcista è, possunt comprobare plurimis testimonis. Ireneus Lugdunensis etiam si natus est in Asia, provincia romana, qui propagavit evangelicum nuntium in Gallia. Episcopus etiam Lugdunensis est creatus. Etiam Ireneus qui tamquam Justinus ex Asia provenit, utitur parallelismo antitetico. Addit alias notas peculiares, utraque Eva, Maria, sunt persone historiae salutis, et historia salutis contendit juxta Ireneum, juxta Paulum Apostolum, ad recapitulationem, ad consumationem, ad perfectionem, in per Christum sub Christo. Nunc est aliquius momenti considerare, perspicere, perpendere quasdam anima adversiones de Deipara, quas Ireneus prebuit per parallelismo. In historia salutis est novus Adam, ut Paulus docet in epistulis presertim in epistula ad Romanus. Bene, est novus Adam, est nuncupatur Christus novus Adam, quia fuit etiam vetus Adam, et ut vetus Adam abuit vetus mulierem, etiam novus Adam abet novam mulierem prope se. Vetus Adam, vetus homo, et vetus mulier gignerunt mortem. Novus Adam, unam cum nova muliere, generat gratiam. Ubi est Christus, ibi est Maria iuxta patres ecclesiae. Nullomodo possumus se iungere, separare Christum a Maria. Ireneus Lugdunensis vocat quoque Mariam advocatam. Est advocatus est titulus Sancti Spiritus, qua propter per eundem titulum de promere intelligere possumus iuxta patres ecclesiae Maria esse cooperatricem Sancti Spiritus. Et est advocata iuxta Ireneum per orationes quas illa prebet filio. Etiam ali patres ecclesiae multa doquerunt de Deipara, Cyrillus Alexandrinus quinto secolo, cum synodus Ephesina quadunaretur multis indicis de promptis
ex sacra scriptura, ex patribus antecessoribus, demonstravit Mariam esse genitricem Dei, qua propter Mariae Santissime pertinet, Mariam Santissima convenit titulum genitricem Dei, Theotokos. Ambrosus Mediolanensis abetur pater Mariologe in Ecclesia Latina, quarto secolo. Ille comparavit sepissime Mariae Santissime Mysterio Ecclesiae, it aut in Constitutione Dogmatica Lumen Gentium legimus etiam quosdam locos de promptos ex locis Ambrosi, et ille instituit principium iuxta quod vel Maria, vel Ecclesia, vel anima. Alis verbis, quae dicimus de Maria accomodatur Ecclesiae toti, accomodatur quoque, aptatur quoque perfectionibus anime Christiane. Hieronymus Stridonensis, ille defendit contra detractores virginitatem perpetuam multis argumentis. Exempli gratia commentatus est illos locos evangelicos ubi legimus Christum abuisse fratres et sorores. Hieronymus Fusius enodavit apud gentem iudaicam propinquos vocari, vocatos esse more solito, fratres et sorores. Illi qui nos anglice vocamus cousins. Ille etiam coniunsit virginitatem perpetua Mariae Santissime ante in postpartum vite consacrate, et mostravit quomodo sanctimoniales virgines sunt imagines viventes virginitatis Mariae Santissime. Ita ut virgines consecrate conentur imitari omnes virtutes Mariae Santissime. Alis verbis, respice sanctas virgines, respice Maria. Pater postremus, doctor qui perfecit etatem patrum abetur Ioannes Damascenus, qui vixit octavo seculo post Christum natum. Ille est doctor assumptionis. Ille etiam cum ecclesia, in ecclesia conflagrabat controversia de cultu imaginum, mostravit multis indicis cultum imaginum licitum esse, necessarium esse in ecclesia pro bono fidelium, et distinxit lucide cultum quod prestamur Virgini Mariae
A cultu quod prestamur ad ceteros santos, tantum Maria accipit cultu maximum, qui nuncupatur hyper Julia. Cum pius duodecimus venerabilis pontifex definivit dogma de assumptione Mariae Sanctissime, multos locos e scriptis damasceni adibuit. Est etiam fabula suavissima de cultu erga Virginem Mariam quem Ioannes Damascenus colit. Dicitur Ioannes Damascenus mutilatum esse manu iussu califi maometani qui credebat Ioanne conatum esse evertere regnum maematanorum in Siria. Noctis tempore autem Virgo Maria apparuit Ioanni Damasceno, allocuta eum est, dixitque: Ioannes, tu semper bene de me scripsisti, qua propter ecce manus tua quam amputata est iussu iniquo califi imperantis, et magnum portentum manus restituta est Ioanni Damasceno. Diem sequenti califus maometanorum vidit corpus integrum Ioannis Damasceno igno, et qua propter petivit a Ioanne Damasceno ignosci, sed Ioannes dixit: Maria me sanavit, nunc recedo a provincis maometanis in Siria e adeo ad monasterium. Adibit enim ad monasterium sante Sabe, ubi corpus conditum est, corpus Ioannis Damasceno. Bene, summati. Patres Ecclesiae, docent nos non tantum doctrina, sed etiam leges de doctrina amplificanda super Maria Sanctissima. Exempli gratia, lex pietatis fidelium. Patres Ecclesiae amplificant argumentis monstrant quae iam Christi fideles credebant. Exempli gratia, titulus mariologicus Theotokos, titulus genitrix Dei adibebatur iam seculo secundo post Christum a Christi fidelibus, a simplicioribus Christi fidelibus presertim in Egipto. Cyrillus Alexandrinus confirmavit unc titulum usus argumentis theologicis. Semper pietas fidelium precedit doctrinam. Ec lex quam patres nos docet. Deinde, habemus quatuor dogmata de Maria Virgine.
divina maternitas, virginitas perpetua, immaculata conceptio, assumptio in cielo. Patres sunt testes orum dogmatum. In eorum scriptis invenimus multa argumenta, quibus corroborantur ec dogmata. Sed etiam, amici carissimi, apud patres ecclesiae invenimus etiam plurima testimonia de dogmate nondum definito de corredemptione. Etiam si sunt quidam, qui negant hoc dogma definiri debere, patres ecclesiae docent Maria omnino esse corredemptricem. Stultissimi sunt deinde patres monstrant quomodo doctrina de Maria Santissima amplioronque fiat. Non potest coartari doctrina de Maria progreditur magis magisque. Domine, carissime, mi pater Roberte, dimittas queso album tuum aliquantilum et moveas illud ad dexteram tuam? Si potes, ut tu in medi, no, alio sensu. Molto me... noi te ipsum amovere, sed retrocede ad sinistram tuam, volumus te bene videre ed audire. Ah, auge, si se. Gracias, bene. Excusatum abetote, amici carissimi. Imo tu habeas me excusatam, se necessi fui. Maxima imperitia meam, etiam in rebus technologici. Deinde ultimum patres adibent plurimum rationem exegeticam quae typologia dicitur iuxta quam facta instituta persone homines veteris testamenti sunt adumbrationes, sunt tantum imagines hominum institutorum factorum Novi Testamenti. Quam melius intelegamus Novum Testamentum iuxta patres ecclesiae debemus perpendere, explorare tupos, adumbrationes, imagines, veteris testamenti. Inter tupos, quos patres ecclesiae luculentius illustraverunt, est etiam typus de Eva quae nascitur ex Adam dormiente. Ic hoc factum a veteris testamentis est adumbratio nativitatis ecclesiae ex latere Christi dormientis in cruce. Ecclesia oritur ex Christo dormiente in cruce, ut Eva nata est ex latere Adam.
Sed sub cruce ut legimus in Evangelium iuxta Ioannem aderat Maria Santissima qua propter ut benedictus decimus sextus docuit seme literunque ecclesia est mater, Maria est ecclesia. Bene, amici carissimi, nunc orationcula infinem aducitur, qua propter miliciat vobis plurimas gratias agere propter benevolentiam patientiam quae vestram quibus audistis me loquente non nova sed utilia de Maria Virgine apud patres ecclesiae. Nostro mestre ti dire, carissime domine, optima et quam maxime utilia nos docuisti et memoria tenebimus hunc sermonem tuum maxim opere de Maria Santissima co-redemptrice. Ita, annula carissima, ita, amici, candidi amici, exempli gratia Ambrosius, cum commentaretur de Maria Santissima apud crucem mostrat illam partecipem fuisse mysterium redemptionis ratione unica, quae minime comparari potest cum participazione aliorum Christi fidelium ad passionis Domini nostri Iesu Christi. So, vult habetis ne quod ex eo interrogare velitis de hatre? Bene, Domine, iterum iterumque, tibi gratias agimus omnes. Anno in sequenti conveniemus. Ita, venias tuum. Pergite, e ecclesia, vos amat, vos diligit, vos estis cooperatores, ecclesia amplificande evangeli propagandi quia multios ores ecclesiae sunt non extra ecclesiam sed in ecclesia qua propter nos sumus Dei gratia mirites veritatis. Gratias vobis. Salvete omnes, valedico, vale faccio in proximus. Gracias decane, gracias Jason, gracias omni.